Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksoa Garo Ten Formula channel-ona. Da·alni tarikde 6 ja 3 2023. Anga na·simangna 6 tariknade video-ko upload ka·manaha. Anga Robibalon video-ko upload ka·a. Uni gimin na·simang video-ko bon·e niangbo, na·simang maidakgipa house aro maidakgipa ending-ko ra·na gita nanga. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangbo, na·simang man·angaigen ne. Da·ode anga skanggipa ia Momin Option-ni gimin bang·gija uiatangna gita am·enga. Bang·a manderangan bini channel-koba nia, na·simang da·o nitaina gita man·gnok. Bia gital channel-ko kuliaha mo. Mitamrangde ma·sijanaba donga mo, nikgijagiparangde, uni gimin anga na·simangna iano share ka·atenga, jemangan angni video-ko niengachim na·simang sakantian re·angimin dakchakpachina, aro na·simang bini channel-onikoba nimingna ra·na gita man·gen mo. Bia badita channel dal·e subscriber bang·ahachim, indiba ua channel-ranga remove ong·aha, uni gimin da·o gital ong·e bia kulitaienga. Uni gimin na·simang sakantian re·angimin dakchakpachina anga mol·molatenga mo. Baditan gitchia, YouTube-o kam ka·giparangde bang·arangan ma·sia mo. Da·ode anga bini channel-ko mesokatgen, na·simang iako nibo, anga screenshot ka·gipako mesokatenga, direct link on·na gitara man·dikalaia, uni gimin na·simang iako nimingna search ka·e, sandiemingna subscribe ka·e donatpabo ne. Na·simang sakantian dakchakpachina mol·molenga ne. Na·simang search ka·bo Shillong Ten Momin Option ian dake search ka·emingna, na·simang subscribe ka·e donatpabo ne. Direct-de haida nikjanaba donga, gitalgipa channel kuligiparangkode search ka·oba nikna gita neng·a mo. Uni gimin na·simang sakantian sandiemingna bini channel-ko subscribe ka·e dakchakpabo aro saksakgipinna share ka·pabo mo. Iakosan anga na·simangna uiatenga. Da·ode na·simang da·alni Sombal salni 6 tarikni video-ko nina sikenchim ong·ode anga namen na·simangna video-ko upload ka·aha. Uni gimin na·simang iano click ka·e nibo ne. Na·simang nikna gita man·enga, iano click ka·e nibo, uno anga na·simangna house aro ending aro direct number gimikkon anga na·simangna upload ka·manaha, uni gimin da·alni video-nade iano na·simang click ka·e niaibojok ne. De iakosan anga na·simangna uiataia. Uni gimin na·simang ia Momin Option-ni channel-ko dakchakna gualpanambe na·simang sakantian re·angemingna dakchakepabo ne. De iakosan anga uiatenga.